Всегда трогательно, душевно и по-крымско-татарски. В Центре детского развития «Фиданчык» отметили праздник Ураза-Байрам. Воспитанники «Фиданчык» показали целую постановку о том, как отмечают один из главных праздников мусульман. Elbet ve eñ qıymetlisi, ne qadar namlı olsalar da, ne qadar memleketlerge barsalar da, ep bir Qırımğa, evlerge qaytalar. Дети попробовали себя в роли телеведущих и вели прямые трансляции из разных городов и сел Крыма. Воспитанники центра читали трогательные стихотворения о священном празднике и пели песни. Oraza bayram künü evler bereketke toldı, Bu Allanıñ ümmetke razıq bergeni oldı. Torun ve torunçılar biri-birinden dülber keldiler evimizge, ürmet boldı bizge. Bayramda şeñlik bar, bayramda quvanç, bayramda er kimge dostluq bar, işanç, bayramda er kesge göñlüniñ Yaratanğa aç. Oraza bayram mubarek olsun! Bayram bu sevinç künü, men o qadar sevindim, sözlernen duyğularımnı añlatamam. Oraza bayramı, oraza tutqanlarğa Allah'ın dünyadaki bahşışıdır. Arife künü ev ve azbar temizlenir, qoqu çıqarırır, yani lezzetli qoqulı aşlar pişirilir. Ğusul, Boy abdest alınır, hamamda yuvunır. Bayram künü yañı ve temiz urbalar kiyilir, cemaatnen camige bayram namazı qılınır. Обучение детей родному языку, их воспитание в духе крымско-татарской культуры и традиций – главная задача педагогов центра. Oraza bayram musulmanlarnıñ eñ büyük bayramlarından biri. Fidançıq balalar merkezinde bu diniy bayramımızğa ocalar, Fidançıq kollektivi bir aydan ziyade azırlandılar ve dinimiznen bağlı, adetlerimiznen bağlı esas adetlerimizni bu bayramda seslendirmege tırıştıq. Ve eñ esası, bayramnıñ üçünci kününde ana-babalarnen, bitalarnen beraber böyle bir muqaddes Bayramnıñ bayramlaşmasını keçirmege tırışamız. Er kesge bayramlar mubarek olsun!